Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na kemuni madramu siga nikua na Viti FM 92.2 na FM. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Au tale na nomuni itokani Mika Qalobula. Ei, qo Demesi Kakaya. Sa baci o keirau tale na ika vinaka nikua, sa baci yali tale o tavalemu. Vinaka vakalevu sara tavale, vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi kei na itavi eso qarava ena siga nikua. E cava, vakavinavinakataki koya ni sega ni lako mai qo? Ia, vakavinavinakataka ni me sa mai qarava na vakadromusiga. Alright, alright, alright. Mai na 2 ki na 6, sa tatau koso o koya ya laki. E cava qo na musu na kena isau? E, o koya ga na qai vakatau vei koya, na qai vakatau vei ratou na ravi. Ia, keirau sa vakabula tale tu yani ena yakavi vinaka nikua, me vakatotolo ga qo na Dredre Ga Mo Cegu, baleta ni au dodonu mo na tiko tale i rara. Ia. Ena yakavi nikua, ena vuku ni kena vakayacori tiko na sotasota ni Super Rugby Pacific. Na ika-13 ni wavoki. Na nodrau sota tiko na matatimi ni Blues vata kei na Swire Shipping Fijian Drua. Keirau sa vakabula tu yani. Dou bula. Suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei. Malo bula vei turaga tau. Io. Veiqaravi tiko ena Brad Bank, ena Brad Bank Stadium. Brad Bank Stadium na vale sarasara. Io. Koro turaga levu qo i Suva na MHCC. Na vale sara ni sema tu mai, vakatalega kina vei Jeve Lege. Io. Vakanuinui vinaka tu yani mataqali ena vuku ni lesulesu tale tu ki vale. Ni suka tu e dua na siga ni qaravi tale. Nanumi kina vakabibi vei ira na wekada era sema voli mai vanua tani ena siga vinaka nikua vata tale kina na noda vanua. Right. Dua tale ga na wekadatou qo, sema sara tu mai na vanua levu o Serene. Mai. Saimone Cabealawa. Io. Na qai nanumi kina vei draiva o Bonitoki, right. Joshua. Io. Vakarewa vata tale kina vei iratou na ke o draiva o Ali. Io. Veinanumi mai vei Saimone Cabealawa. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Litia Nabale, kei ratou na nomu ilawalawa, suka tiko yani qori koronivuli, mai na LDS. Vakabula tiko yani vei Iva Milo Tuks Qalovaki. Vakanuinui vinaka ena igolegole lesu tale tu ki vale ena yakavi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina. Io. Vei iratou na draiva ni East West Taxis. Dou bula vinaka. Na vakabula tale mai na kena draiva taucoko sara. Vei Jay Cati Biu, na draiva ni Matua Taxi. Matua Taxi. Qai sega ni lako yani o koya na nodatou sa dabe, nodaru sa dabe tu. Na noa? Na noa i Lolobu. Io, vakanuinui vinaka vakalevu vei Toni tu na nona itavi ko ra osooso. Qai bera yani. Italia. Vakanuinui vinaka tu ga vei Bennett Sare. Right. Sa lolo vakabibi tu mai qo vei kemuni. O, raica koya sa dua na ka, na qori mai Merika sara. Vakabula tu yani, vinaka vakalevu sara Bennett Sare, na sema tu mai. Na yakavi nikua. Loma ni basi, na tai vulavula, vei Katsi, vinaka vakalevu na sema tu mai. Basi ni Nadawa, basi ni Nepani, vakanuinui vinaka tu yani. Na vuku ni veivakaleci ena yakavi nikua. Basi ni Intercity, dou bula vinaka na Vatukoula Express. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na sema tu mai qori. Ena live stream, sega ni vuravura levu cava ga. Right. Ni dau vata voli mai kina ena yakavi ni vakadromusiga. Na vakabula tiko loma ni draiva qo Tamai Mo, mai Naitonitoni mai Navua, veiqaravi voli qo ena bogi edai. Io, mai. Loma ni LT 4960. Isa. Vakabula tale tu ga vei Tinai Mo, vei Tinai Lewa, vata kei tavale Big John. Io. Quliravu kei na koro vakaturaga o Nukuilau Noikoro mai Navosa. Dou bula. Ni bula vinaka na lewe ni vuvale ni sema voli mai qori mai Jamaica. Aule. Vakabula tale tu ga na koro vakaturaga o Nakavika mai Namosi. Right. Ena tikina vakaturaga mai ni koro i Luva kei na kena veiwekani. Io. Era sema voli mai kina siga vinaka nikua. Vakabibi toka vei Lia. Io. O Moji vata kei Lewa. Dou bula vinaka vata tale kina vei tavale Suli. Io. Nanumi tale tu ga kina vei Wase. Io. Wasele. Ka vata tale kina vei tavale Beni kei Vaj. Right. Mai Rabi. Staff taucoko sara ni Punjas, sema tu mai na yakavi nikua, vei kemudou mai Lautoka. Vakanuinui vinaka tu yani kei kemuni kece sara ena veiyasai Viti taucoko sara. Sa vagolea na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. Kemuni? Ni dau toothbrush vakavica dua na siga? Toothbrush vakarua. Oi! Io. Sa rauta mo totoka na kemuni rai. Ia, lutu. Dua na ka bibi vei keda, vakabibi vei ira na gone era sema tiko mai na noda dau vakasavasavataka na matida. Dina. Baleta ni o koya e dua na veivuke sara vakalevu vei keda, vakabibi ni keda irairai. Right. Kena ikarua, na noda kana tale ga, e? Meda dau barasitaka vakavinaka na matida, na veimataka taucoko sara, i koronivuli, right, primary school, na dau vakayacori tu na toothbrush ena sigalevu. E vale ra nona toothbrush na mataka lailai, toothbrush tale ga na yakavi. Sogota vinaka tu na matimu, sika vula vinaka na kemu irairai. Vakabibi vei keda na cauravou, ena totoka sara. Kevaka eda na barasitaka vakavinaka na matida na veisiga. Kevaka sa leqa na nomu toothbrush o iko. Io. Tovolea mo vakayagataka na vitu. Vakayagataka na vitu na vei. Sulu vatoga. Io, vaka ko na cauravou ko kamudrau gunu ti bisikete dua na gone. Oi, Ben. Vakabula tiko vei Ben Ravulo. Qo cauravou qo, kemudrau via taba vata beka tiko. E gone lailai sara vei au. Na gauna au se veiqaravi tu kina na bogi kei iko. Keirau a veiqaravi vata tiko kei Ben Ravulo. Io, e se tu mai na koro au. Dau kau tiko mai na kequ vakayakavi mai na koro. Quarantine na kakana. So na gauna dau volia tu ga mai so na rua tiko, rua tu. Ia na gauna me sega ni kau mai kina na kemu. Au dau volia tiko mai na bisikete. Na bisikete sara ga qo na Punjas. Io, dau qai sa veigauna me keirau dau gunu ti vaqo. Au qai dau siqema tiko ni o koya dau berabera na nona gunu ti. Io. O Ben Ravulo, e. Au sa qai, ni dau oti na kequ rua o yau, rua na rua, e. Se votu na kena rua. Au sa qai dau vaqo, cava beka e leqa tiko vei koya? Sa qai lakolako, sa qai tukuna o koya vei au, i mai tau. E leqa tiko na batimu. Koya au dau gunu tiko kina vakaberabera. Au sa qai nakita, ni voleka ni veisiga, au sa voli bisikete mai. Ni voli Me cava ya mo veivakararawataki qo, sa vaka na tu mai Ijipita. Sega, baleta me rawa ni lailai na kakana o koya, me levu na kakana o yau. Ni sa karua ni bisikete, ni dua na kota pound bata. Ni au ravi vaqo bisikete, bata, bisikete tale. Ni rua ya, au covu vaqo dua ga na gauna. Tamani gusu ro. Io koya. Io. Bisikete ya, qai dau katia valalai vaqo. Katia tu valalai. Katia tu valalai, me yacova sara ga ni oti. Ni oti mai na kemu laini? Ni oti na kemu laini? Io. Au kania tale na kena laini. Ai. Io. Mo veinanumi Mikaele? Ni tukuna o koya, i mai tau, na batiku. E cava na batimu? Raica qori. Baleta ya gona, na nona sega ni dau savata vinaka na batina. Ni se ka lailai. Ko gona vei kemuni rogoca ni sema tiko mai. Ni dau brush taka vinaka na, sega ni macala o Ben. Ka ni sega ni toothbrush, se ka ni vakayagataki tiko na bati, mo na katia tale so na ka kaukaua. Ia, ko ni nuna tale tu ga vei iratou na liga ni veiqaravi ena noda vanua qo na liga ni o iratou na bukabuka, e? Right, right. Vinaka vakalevu sara, vakabula tale tu ga vei Selasa Damuni, vinaka. Right. Io. Vinaka vakalevu sara, sema tu mai qo na bukabuka na LTA. LTA qo na booking. Laisiasa Turagalevu. Dou bula, dou bula. O ni vinaka nomuni veiqaravi kei kemudou na kena liga ni veiqaravi. Kalougata tiko na nomuni veisemati ena yakavi vinaka edaidai, vakanuinui vinaka tu ena kena vakayagataki tu na ivakayakavi totoka. Ena veiibe ni kana taucoko sara. Ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Vinaka ni bula vinaka na noda ni veitokoni mai na yakavi vinaka nikua vei kemuni na sema tu mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka. Sa mai cava dua na siga ni qaravi tavi. Dina. Da vakavinavinaka ni macawa balavu tu ni vakacagicagi ni kena vakanamata ni qo na kena holiday. Io. Ni qirimiti, vakavinavinaka tale tu ga vei kemuni na wekada. Na veitosoyaki kei na ituvatuva eso. Vakabibi ni sega ni tuva qo na vuli. Right. Kei na vanua eso da na lai marautaka voli kina. Donu vinaka, na vakabula tale vei weka ni vuvale, vaqirimiti beka. O ni dou sema tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu, na vei taxi drivers, vinaka vakalevu na sema tu mai. Ena yakavi vinaka nikua. Vei ira qo na cakacaka levu era mai cakava, na gauna era gole mai kina. Io, vinaka vakalevu. Ena kena mai qaravi tu na loga ni dovu, na noda Viti sa vagolea tani na vakanuinui vinaka. Ena veivuvale taucoko sara vakaqirimiti. Io. Ni a gole mai na gauna ya se bula voli na kena kawa na gauna qo. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sega wale ga ni vakarorogo kina o keda na iTaukei. Dina sara. Era tale ga na wekada na vasu, era dau vakarorogo tale ga kina. A? Wrong turn. Wrong turn, Sakoca, bula vinaka vei Asnil. Right. Vinaka vakalevu sara na Taci Robasa. Na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Jamina Prasad, bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu na nomuni veiqaravi kei kemudou na sema tu mai qori mai Jamani. Right. Na koro vakaturaga o Visoto mai Lovoni mai Ovalau. Isa. Vakabula tale tu ga vei tamai Saki kei na vuvale. Vinaka vakalevu. Kemuni, kevaka me soli vei kemuni dua na option mo ni gole i valagi. Matanitu cava ni via gole kina? Au sa dau cavuta vakalevu. Io. Ko na matanitu mai na veinuku vula mai Sinai. Right. Ko na i loma ya. Ratou na mai Lepanoni. Right. Na uvi tale vatu na vanua ya. Da rogorogo tu ga, baleta keda sa da. Mo yabe va na veinuku ya vaka dua na saravanua. Saravanua me dodo mai na dakai. Taluva na hega. Io, sa io, kila. Mo isulu sara ga vaka era saravanua. Va na veidela na veinuku ya mo qai davo tu kina. Mo sunbath. Mo, io, mo sunbath tu. Mo nanuma ni tu batini waitui. Nanuma tale ga ratou dau tauri dakai tu yani. Io. Io, vanua ya au dau tau gadreva tu tale baleta o keda i Viti sa tu vanua mamaca, ka kece. Mai ka e dua tani na mataqali draki. Via butuka na kena nuku, right, right, na kena vunikau da via raica na. Ka dau rogo tu ga qo ka na ka ni desa. Vunilolo. Vunilolo sa ki usa. Io, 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 ko na mataqali vanua vaya. Right. Vata kei ira na kena liga ni veiqaravi. Isa. Sa via veimaliwai vata kei ira. Okay, okay, okay. Io, totoka, totoka. Io, ni sola kemuni? Io, kemuni? O yau sa rauti au tu ga qo Viti. Sega, mo sauma mai na taro. Na cava na taro? O yau qori. Kemuni? Io, kemuni, baleta ya, na kevaka o dua na vanua i vanua tani, kevaka o via gadiva mo lai. O yau, dua na ka na noqu appreciate taka, na noqu vakavinavinakataka na Kalou levu. Ena nona solia vei au na paradise qo Viti. Au sega ni via biuta. Mo tarogi au mai mo qai via mai tu vakadua toso. Tu cake ka lako ka vaqara e dua na vanua mo lai sarasara kina. Au sega ni via vinakata meu biliga sobu na vanua sa biuti au kina na Kalou. Io, na tu ga i ke. E dei tu ga o na nomu tiko i ke. Sa rauti au. Ko na vanua mo gade. Au sega ni dau kocova na vanua. E sega ni kocova. Ia na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na na liga ni veiqaravi ena noda veivalenibula. Donu vinaka. Dua na ka levu era na itavi levu era qarava voli ira na wekada na noda veivalenibula. Kena sa qai tu me da bula. Io. Na veiqaravi ira marama nasi, vinaka vakalevu, dau ikuri tu ni bula vei keda. Right. Na nodra matadredredre. Dina sara. Kei na nodra veiqaravi vei keda. Io. So era dau matautaka, era dau matai na dau mai veitalanoa vata kei keda. Io. Bula vinaka ta, bula na, right, bula papa. Sega ni vaqo sa na ni vatatalo, vatatalo kina. Vinaka vakalevu sara. Right. Gumatua tiko na veiqaravi totoka vei kemuni na kena liga ni veiqaravi. Kemuni ke sara na charge. Bula vinaka na marama nasi ena noda veivalenibula taucoko sara. Na vakalevu na veiqaravi vinaka o ni dau vakayacora tu vei keimami. Au, ni dau gole yani vaqo i valenibula, matai ga ni ka mo raica na appearance ni dua na nasi. Na kena irairai wale ga. Alright. So na gauna na tauni matalevu kauta tu yani. Na kedra irairai mada ga na nasi, au bula vasu. Yaqona. Ai. Io. Vinaka vakalevu sara. Baleta ira trainitaka na ka ya. Io, na cava? Na nodra veiqaravi. Okay, totoka. Io. Io. Sega ni vaka iko. Mai. No sa raica dua na nasi matadredredre mai, sa qai matalubeti yani. Matalubeti. Cava qo, vaqara cula. Lako tu na lotu, veigauna kece dau dua tu ga na nona tiki ni Vola Tabu na gone qo. Sa qai kerekere vei koya o ratou ya, raica, sa balavu mai na gauna ni tou lotu, veisiga kece ga o lai Sunday school. Kerei tiko mo na veisau mada na nomu tiki ni Vola Tabu. Veigauna kece ga, veigauna kece ga sa dua tu ga na nomu tiki ni Vola Tabu. Nikua. Io. Suliasi. Io. Me sa na veisau na nomu tiki ni Vola Tabu. Na vakayadra tiko vei ke, vakabula tiko vei Kelera Tova. Kei kemudou na kena liga ni veiqaravi, na vakalevu sara. Na sema voli mai. Sa na veisau na nomu tiki ni Vola Tabu. Wili, wili, wili. Sa nona turn mai o cauravou qo. Io. O Suli. Sa sikinala tiko mai vei koya o Muji. Se bera sara mai o Muji. Kerekere na Suli. Qai vosa mai kila ni caka tu na lotu, sega ni rawa ni rogo i cake, me yavala tu ga me sa qai saga o Suli. Io. Me wilika na tebe ni gusu i Moji, me rawa ni kila na tiki ni Vola Tabu. Right. Va tu ga me cavuka ga nona kerekere na Suli yani o Moji, a sega ni bera mai o Suli. Io. Kerekere vacegu. Na dredre ga vacegu. Sega ni bera ga yani o Kelera vata kei ratou na squad a ca lotu tu. Io. Na gone qo sa vakatovolea dina noda vakabauta. Na vakalevu sara, sa mutu mai na ka vinaka nikua, kerekere vacegu. Na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai. Kei Punjas. E cava drau vakayakavi? Celebrating 90 years. Tomana tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakadromu siga nikua na Viti FM 92.2 FM, ni bula vinaka na sema tu mai Rakiraki ena 92.6 na FM. Vakatalega kina vei kemuni na sema toka mai qori mai Serua. Vakatalega kina mai Vietnam. Vietnam. Yanuca ena 92.4 na FM. Ni bula vinaka mai Macuata ena 92.2 na FM. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Kemuni na weekend, long weekend qo ni na golevi. Long weekend qo sa tekivu sara ga ena bogi nikua, ni oti qo na tiko mai vana HFC Bank Stadium. Ena veiqaravi ni timi ni Drua na qito levu ena Super Rugby. Wananavu. Na siga Vakarauwai, se macala na roster, au se bera ni raica tiko. Vaka ga e tukuni tiko vei au niu na veiqaravi na mataka ni Siga Tabu. Tovolea, niu sa dau raica na roster, kevaka mo raica na yacaqu ni veiqaravi na mataka ni Siga Tabu. Kemudou kece i vale dou kua ni lotu. Dou vakarorogo mai na Viti FM. Na vale, boy? Mo dou na rogoca kina na veitikina eso e lauti iko vinaka. Keitou ni keitou rogoca vaqo, sega tale keitou via rogoca dua itukutuku ni veivoli. Itukutuku ni veivoli me musu na kequ isau. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni na lomada ni veitokani voli mai, vakabauta ni tu na ituvatuva. Dina. Eda na vakamuria tu yani na gauna oqo ena vu ni noda marautaka tu yani. Ni sereki tu vei ira na luveda. Kemudou vei Jamaica. Sega, toka ga i vale. Oh, okay. Marautaki tu ga na itavi sa tu qo, kei na veika tale eso ena ituvatuva ni vuvale. Kemuni mada so na gauna vaqo, ni gone ni weekend vaqo, kauti iratou na gone Vietnam. Vietnam me sausaumi levu. Vakabula tale vei kemuni na sarasara tu mai ena veiyasai vuravura tale eso. Keirau na vakabula tale vei Mita Signa. Io. Na vakalevu sara na sema tu mai Marama Tau, mai na vanua levu o Switzerland. Vinaka vakalevu sara, vakanuinui vinaka. Ena vuvale mai Nuitaka Place. Io. Waimaqera mai Taveuni. Na toka ni lori na JC 305, 304. Vei turaga tau Ben. Na vakalevu na veivakaleci ena yakavi vinaka nikua. Taxi drivers taucoko sara, sa da rogoca tiko na itukutuku ni sa na saga tiko na matanitu me ra sa me legalize taki o ira na draiva ni pari. Qo era dau veiqaravi tu, ra sega ni vakalawataki tu na nodra veiqaravi se na veiqaravi vakatabui, e. Sa nanuma tiko na matanitu. Vinaka vakalevu, vakavinavinakataka na matanitu na veinanumi me baleti ira. E levu na draiva ni taxi sa ra complain tiko. So ra tukuna, sega, qo sa sega vinaka. Baleta keitou sa levu na ka sa sauma tiko. Io, da vakavinavinaka ni veinanumi vakararaba tu mai na noda matanitu vei keda ena nona saga me vukei keda kece vakatautauvata. Kemuni ni volia na nomuni taxi? O yau? Io. Io, na qai tu, e tu na kena ituvatuva, e? Sa balavu, vacava na motoka daru lai raica tu na ka kece sega ni yaco ga qo sa on. E tu na ituvatuva, Mikaele. Right. Toso tu vakamalua. Na kena qo tovolea mo cici vakalailai. Cici vakalailai me macedru. Ko na motoka drau sa lai raici tu ki tua, ko talanoataka tu ko na. Isa. Na motoka ya vei tua. Ia, sa vakanuinui vinaka tu na vu ni veiqaravi. Ia, vinaka vakalevu sara ni kena kalougata tiko na vu ni veitokoni ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tu ena veitokoni tale ni Punjas ena yakavi vinaka, dua na curaga mai na koro ya o Bucks. Io. Keirau, koya dau, keitou dua na gone qo, talanoa, sa talanoataka oti ni na kena sega ni matai mai na talevoni. Io. Talevoni qai levu na noda veiqiriti me da, vaka me da sega noqu ilavo, au rawa ni message yani vei iko, qiri mai. Curumi tu na neitou tara bela vu na yakavi ni siga ya qai sa taqiri tiko na nona talevoni. Taqiri tiko na, sega ni nona talevoni. Right. Ni dua na nona karua. E qiri tiko mai na nona boso. Qiri tiko mai na nona boso, kila sara ga o koya qo me lai siwa. Sega ni dua receive, sega ni receive taka tiko na talevoni. Vakabula tiko yani vei Bucks. Vinaka vakalevu sara na taukei ni vale mai Tabobosoga House mai na koro. Vakanuinui vinaka tu yani lewe ni koro mai na koro, mai Takuinuku, mai Sokasa, mai Tailevu. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Se baci qiri tale mai. Caka tiko na tara bela, tara bela, koro mo dou lai tiko dou. Se baci qiri tale mai. Sa vaka me sega vaka o koya ni sa vuki ni qiri tiko mai. Kei ratou na talevoni toka ga vaqo dela ni kau. Laurai yani vaqo se baci qiri tiko mai na nona boso. Ni sa sega ni bera ga mai o koya. Wai! E cava qiri tiko mai o koya qori? Qiri yani vua. Sega, sega ni rawa ni qiri baleta ni e lala tu na talevoni. Io. Ni sega ni bera ga mai o koya. Io, ke sa vaka ya, call back takia. Call back takia. Kera se qai kavu mai na call back takia, e? Oi. Io, ni sa sega ni rawa, sa lala tu ga na talevoni, na cava lala tu na talevoni. Ni sa lala ga na talevoni, tovolea mo call back takia. Call back takia na cava na viri beka. Na vakanuinui vinaka na veiqaravi mai. Dua tale tavalequ mai Taveuni, o Sepo. Qori qai talanoataka na next. Sega, rogoca, rogoca, na talevoni vata ga, e? Okay. Ni o ira tu mai Vanua Levu. E leqa vakalevu tiko ni na gauna e kavu mai kina na mona livaliva. E dua na ka na nomuni kucova, e? Qori na nomu tiko sara ga mai kina. Na noqu tiko sara ga mai kina? Ia, qo vaka mo talanoataki kemudou. Sega. Io. Dua na cauravou ni Taveuni qo. Okay. Sa taqiri na talevoni, qo na talevoni makawa na Nokia. Alcatel. Ko na nona tara ga mo koya va na, i kea ijini, ijini. Na nona tara ga mo koya va na PowerPoint. Hello. E uca. E cava tiko io? Se bera tu na receive. Se bera tu na receive. A va me qo. A, e uca io. Sa sini vosa mo ya. Io, sa vosa tiko me qo na rorogo. Tiko bera tu na vale ni vale dani, se sa on tu me qo music. I mai vei ni o koya. E se bera ga ni receive taka na talevoni. E dua na ka yaga me da na kila vakavinaka vei keda. Vamimi tiko vei kemudou na wekaqu. Vosa tiko vei ira na wekaqu. Qo vakadua. Qo Mikaele, o rawa ni tu ga vaqo tabaki yani. Me cava tabaki? O, tu iko. Bulu kau. Kalougata na nomuni veitokani ena yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesuvi kemuni tale mai. Kei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tale tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Yakavi tu ni siga Vakaraubuka, thank God it's Friday. Alright. Ni oti qo, keirau sa na veitalatala tu kei qo. Au sa na gole tu yani va na HFC Bank Stadium. Da qai lai sota tale kina ena vuku ni qito namaki ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na noda cauravou na timi ni Drua. Dina. Ena qito vata kei na matatimi ni Blues ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu sara Punjas, Vinaka. Celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda na Dredre Ga Mo Cegu. Tavale, mo sa gole? Sa gole o tavale. Sa. Excuse me, a vakusakusa i vale, lai veiqaravi kei na itavi cava me qarava. Io. Vakanuinui vinaka tale tu ga na vu ni itavi levu. Io. Eda sa mai qarava na loma ni macawa oqo, sa Vakaraubuka nikua. Io. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda na macawa balavu ni vakacagicagi. Niu suka mai na stadium. O na gole na bale. Donu. E? Sega ni dua na kena leqa, Mikaele. Right. E dola tolu o lubu vei kemuni. Right. Gole cava ga? J Biu. Lewe i kemudou. Oi, sa. Na vale e dola tu, Mikaele. Kena malemale e lost ga tiko qo ni ko a qiqi. Na qiqi se dodo. Na qiqi se vuki se cava, na any style, ena davo se mai na raica sara ni davo se cava, se sa davo i ra se, ena tu cake ga. Ena sega ga ni soro. Alright, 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 alright. Isa, sa vakaraitaki tu ga vei kemuni, baleta ni na nomuni so. Alila. Ora ni vinaka tani vei Kaliopa Petero. Sema tale tu ga mai na nona kava ba mai Valelevu, so na ka lalai mai na veisautaka o koya na nona kava ba. Ena vuku ni Me sa na curu ga yani o kemuni, mo ni sa na lai veisau, mo ni sa na vavini vo. Io. O, a cava ko tukuna o tua? Io, lako toso, toso na boba cala. Ko na tune ni qita, na G-string. G-string. Io, kevaka o sa na vavini vo? Io, sa na vavini vo. Io, na kakua ni o dabe. Io. O na hegataki, vaka mo lili. Hegataki me lili na daligamu. Kalougata tiko Kaliopa Petero, vinaka vakalevu na cicivaki ni keda, meda dau veivuke tu ena bisinisi vakaitaukei. Dina sara. Baleta qo dua na ka e sega ni noda ivakarau. Vaka e dua na ka vou eda vulica, me rawa kina ni toso vinaka kina na noda bula. Lako vata kei na draki ni bula eda sa lako curuma. Na bula ni mamaroi. Dina. Na bula ni cakacaka vata. Qori. Na bula ni veivukei. Io. Na bula ni veirairaici, e? Dina. Ni sa da raica e dua cicivaka tiko e dua na misisi. Da vukei koya. So sa dau gole yani vaqo, dua ya, dua na ba tale tiko e sa i Kaliova. Dua na noqu turaga tau tale ga mai Vanua Levu, tukuna o koya, "Tau, o vinaka toka kemuni so na qori, sa na qo sa koya ga ya." Fai tu so na kena veiwali lalai. Ia, a yaga meda na veirairaici tu. Na vodo dua na taxi ni taukei na matavali. Dua na nomu na sobu. E dua e volivolitaki mai. Dua na nomu na sobu. Dina mada na nomudrau veiwekani. Biuta na nomudrau veiwekani. Vukei koya. Io. Me rawa ni vakatorocaketaki na nona bula se na bula na nona. Dua na ka noqu dau vakavinavinakataki ira na wekada, io, era dau gole mai, era mai volivolitaki mata ni noda vale. Dina sara. Eda dau veivuke. Right. Vaqarai tale tu ga na gole tu mai ya. Dina ni o vagataka na ilavo, veivuke tiko kei na kena laki rawati. Right. Na nona ituvatuva lai voli beka kina o koya dua na suka. Dina sara. Se masima. Se cava beka na sasagataka voli. Io. Na wekada. Vinaka vakalevu sara na vei keda na sa dau veiqaravi voli, vei keda ga na se bera, na dau veivuke vakalevu, vakabibi na kena sagai tiko na noda toso ki liu. Right. Mai na kena rawati tiko so na gaunisala butobuto, rawati tiko kina na ilavo, dua na gaunisala vinaka ya. Right. Meda bunoca sara ga mai na veika eda cakava ena dela ni savasava. Dua na turaga lesu mai vaqo i Wainibuka qai vosa tiko mai na luvena. Gole mai dua na vanua ya, dabe tu dua na cauravou. Oi, a vosa sara tu ga e dua na nona binibini uto. Na uto? Dua na nona binibini uto. Io. Na turaga qo, o ratou vaveiuto levu i nodratou vale. I Suva qo. E vua tale tu ga. Mo koya kele. Mani taroga mai boya, a vica na binibini uto, tukuna sara mai o boya na sega ni uto. Volia sara mai o koya na binibini uto ya. Tawa sara mai vua na taga, solia vua na sene. Sa rau gole mai vata kei luvena, qo qai mai talanoa tiko luvena. Qai taroga vua luvena, "I ta, na cava iko volia mai kina na uto?" Baleta na uto mada ga e levu tu mai vale. Era lutu, era kania na beka. Io. Qo volia tale tu qo na uto, me kani cava? Qai tukuna vua o nona ta, "Au sega ni via volia na ka ya meu vakacegui au kina. Au volia me rawa niu vukei koya kina ena vuku ni nona gagadre, nona vaqara tiko dua na ka me volia, se me na vakayagataki kina sede ya me bula kina na nona vuvale." Isa. Qai tu tale tu ga eso, era dau vaqara tale tu ga eso na gaunisala butobuto vei keda. Io. Meda tagutuva. Qo dua na kena ivakaraitaki, ko na veibulu ga qo vei tua, vei Mike. Io. Se bera tiko na soqo ni veibulu. Sa oti? Io. Se bera. Oti a, se bera sa oti, yaco mai dua na cauravou. Io. Yaco mai na cauravou qo vei reception sara ga i liu qo, vo ni cakacaka ga qo. Io, keitou na qele ni vakacabisi, keitou sa suka. Tu ga mai ke ratou nora, qo na admin. Io. Na yaco ga mai, kerekere, keitou via raici dua vei ratou na Viti FM, o Atu. Laga mai o koya sa, o Atu sa suka. E vei dua na gaunisala via vukei kemuni, sega. Au sa qai sobu sara ga mai qo, au lako mai. Oh, right, right, right. Io. Au lako mai Kadavu. Au lako mai Kadavu. Right. Au sobu sara ga mai qo. Au kauta tu mai ya na kakana dina. Sa oti na veibulu. Na ika, io, sa oti na veibulu. Io. Au via yaco ga mai qo, au mai raica na. Io. Timi ni Viti FM. Io, au bera na noqu yaco mai. Io, au via gole na veibulu. Io, au via gole na veibulu, au bera, au vakasosolo bera mai, au sa qai yaco tu mai qo na ika, na niu, right, na vudi, na kakana dina, kau kece tu mai qo. Dalo. Na dalo. Io. Yaqona. Oqori au cici ga mai qo, au via mai kerea wale ga dua na noqu sau ni taxi me lesu mai, se sau ni motoka me lesu mai kina ya kece ya. Me biu ke, oti ya qiri sara o Nora, io, qiri vei Atu. Baleta au sa bereta na veibulu. Io. Au sa vinakata me sa soli ga me sa kau ga mai ke, me sa mai kemudou. Qiri sara o koya vei Atu Kurumudu, io, qiri vei Atu Kurumudu, tukuna o Atu, okay, sa donu, baleta sa oti na veibulu. Sa dou sa wasea ga na tu qori vanua ni cakacaka. Io. Oti ya. Maroroya ga na yaqona. Io, maroroya ga na yaqona, kevaka, io, qai rawa ni gunuvi dua na vanua. Io. Sa oti ya solia sara baleta o Nora se ni grog, e. Se ni bera sara ni o Nora, au sa na solia vei koya qo dua na $50. Io. Kerea ga dua na $50 meu lai usa ga mai kina, baleta ka mai ke $50. Io. Solia sara o Nora vua na cauravou qo na dela ni veivakabauti ni, io, ni na yaco na ka kece. Oti ya siri sobu kemudrau. Me yaco mai na ka ya tiko mai na fiber. Tiko mai na fiber, na wavu. Me lai pick-taka mai, me lai usa mai. Se ni, me yacova mai na gauna ya, me yacova mai qo. Se bera ga ni yaco mai na kakana. Ya. E dua na kena ivakaraitaki. E ga me da na qaqarauni vakavinaka tale ga, so vei keda da sa vaqara tu. Tukuna o koya. Ni o yau vaka meu noqu tatali o Mike. Au tiko mai Kadavu, ia tiko mai Kadavu. Au sa vaqo, ie. Me yaco mai na gauna ya, qo tukuna tiko o Debs. Io. Me yaco mai na gauna qo. Na cauravou ya sega tale ni kua ni tale, 50 na dola ya. E lai vakadua. Ia ga me da na qarauni keda tale ga, sega tale tu na veivale ni volavola, levu ra dau yaco yani. So na ivukivuki vou ya, na vakavuna vei keda na ririko, na noda vinakata me da veivuke. Io. So mada ni qai dau lako mai vaqo, me ra kere talevoni. Io. O kerekere, au vagataka mada na nomuni talevoni. Right. Vei keda na via veivuke, sa na via ririko, baleta eso sa dau lako ga, vagataka ga, qiriqiri ga, cavadru. Cavadru. Yali sara. Right. Vaka sa lai vagataka sara koya na gaunisala butobuto. Koya e bibi tu kina na noda dau dina ena veigauna kece. Vaka i kemuni ni dau cavadru. Ko cavadru qori na stop taxi. Sa na mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Da veivulagoci tu ena yakavi vinaka nikua, da veivulagoci tiko, da vosa tiko vei ira na luveda. Ena gauna dredre eda sa lako curuma tu. Na makete tu tale na Dredre Ga Mo Cegu ena Tusiti ni macawa mai qo, baleta na Moniti na Kirby Day. Qai sotavi keitou tale kina na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Me yacova tale na yakavi ni siga Tusiti, au na vuli tokani Mika Qalobula. Qo Demesi. Vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years, ni vakacegu vinaka. Moce mada.